Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na mauran-uran na pagkaaga sa Indogabos, Martes petsa 31, ultimo dia kan bulan nin Mayo 2022. Kafiestahan po kan sa tong banal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo! Ano man po ang kasiributan, amang Diyos dapat perming ipigpaenot sa gabos. Good morning, asin may narespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia. Happy birthday sa mga nag-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan man, naglalaom na daipo nagharali. So dako lang nagdadarangog po kasubago. Ididiretso man ang pagdangog. Sagkod dyan na mga masunod na programa. Lalo na sa mga Tagaligaspi, marahay na aldaw mantabi. Mantag kamo dyan naghanda na kan panguntuhan. Albay District, si Ringman. Dyan sa Washington Drive, kumusta kamo? Sa Barangay 16, sa sakuyang lugar, kumusta kamo dyan? Sa Tula-Tula, sa Marquez, good morning mantabi, si Ringman. Sa Daraga, dyan po sa Saudan. Kumusta kamo dyan? Kay Alcalde Vic Perete, buda kay Vice Alcalde John G. House yan. Tingog kan banwaan man tabi. Katuwang sa luwas ang news team, pading Jomar, pading Jimmy, pading Al. Si Ants Galero, Luwens Barcena, asin si Joshua Bino. Sa Manibela si Henry De Boy Mata. Sa control technical, sa pagbugakan sa muyang broadcast sa radyo, sa traditional radio, sa AM band, region wide, yaon po dyan, June Napolis in the house, the man from Poland. Sa newsroom, sa padagos po pagantabay kan mga istorya, sumada ka naglalaog na istoryang lokal. Pag-abang kan mga nagbubutwa man na impormasyon, national, international. Naigo pong sustansya. Asin may epekto sa satuyang pagbuhay-buhay bilang komunidad asin nasyon. Ang talaga naman, the ever-reliable news manager Mardela Daing Iba. Sa production, siyempre ang samuyang anghel, si Angel Mustaza. Sa IT, ang yaon mo niya dyan, si Tricia, si Richard, yaon duman sa assignment man tabi, ano? Hadap-dap. Si Tricia, sa broadcast mitabi worldwide sa internet via DCGB News Online, buda sa YouTube. Good morning from the Philippines, ha? So mga nakaantabay dyan sa DCGB News Online, makishare na sa naman tabi, nganing dakul-dakul lamang sa tuyang mapaabutan na informasyon na kababayan niya to sa inman na parte kang Pilipinas, imaging kang kinaban. Ako po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, sige tabi, Tingog kan Banwaan, an sa indong naantabayanan. Alagad taod-taod, anytime pag okay na ang signal, tatawan niya mo nindalan on air tabi, an sa muyang paabot kan Santa Misa in honra po sa selebrasyon kan kafiestahan kan sa tuyang Senyor Santo Cristo diyan po sa Dapdap sa Mission Church. Yan, kada taon pinaglalaog man yan digdi sa programa. Tangani po na makapagpasalamat kita kay Senyor Santo Cristo. Sin padagos kitang may kimaherak ni na blessings, biyaya po hali sa iya. Taon-taon dyan namang alas 9. Sundo na matapos ang Santa
misa. Yan, ang numero ko tabi, 0961-759-0888. 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156020. That 0926-0156020. Sige na, text daw lamang tabi ka mo. Nadidipisilan daw ako yun magbinsir na igwa lamang ni magdango gade. Lamang ni nagkasuhapon, nangako na kita nin load. Basta nga nag-text apat gayo dito. What is happening tabi ha? Ayaw ninyo sa tingog ng banwaan. Habo nindo kan sa tuyang pag-analisar kan mga issues ha. Gusto nindo so saralmugan sa nabaga dainin konklusyon, dainin logical reasoning kumbaga. Saralmugan sa naning ideya. Walang namumuya. Bakit ganon? Gidaw, dahi na baga basang kami nagsarong nagdetext na uni man lamang kami nagdadangog sa Legazpi, ha? O kaya sa Albay District, Budadaraga. Kadakul baga nag-arantabay, pigdadangog ko. Pagkatapos pag sa tingog kan Banwaan, minabaraba na. Ano ba'y nahabuan nindot sa tingog, ha? Ay, avid listener, kang kamalig, maray na agatabi. Sige, bueno, ang sa indong maaantabayanan sa mga masunod na minutos, oras, iyo po ang misa kon celebrada, may kinaaraman po sa pagselebrar niya to, kan kafiestahan ni Senyor Santo Cristo, diyan po sa Mission Church sa Dapdap. Viva Senyor Santo Cristo! So for God's this is what so far praise God. May kuan lang may diit lang po kaya na problema sa transmission kan samuyang signal hali duman sa Mission Church sa Barangay Dapdap para sa Santa Misa po sa kapiestahan ni Senyor Santo Cristo. Ang maselebrar po is si Monsignor Chris Bernarte Jr. Siya ang officiating priest para sa kapiestahan. Sa iba pa man na lugar tabi na Senyor Santo Cristo ang patron, mahal na patron, happy fiesta tabi ha. Banal na Senyor Santo Cristo. Duman sa mga lugares na ang patron man is Senyor Santo Cristo, happy fiesta. Yan. Salamat duman sa nag-apod, taga malilipot da siya, gunmuan. Salamat din maray. Yan, malilipot, buda kamalig, may nag-antabay sa tuya. So sa Legazpi man kunta na digdi tadakol baga digdi sa Legazpi. Maray digdi sa Legazpi sa sentro buda sa Daraga. No dito kamalig buda malilipot an listener niya to tabi ha. Di arod kay ni John kuno kina ang signal diyan mag-signify ka lang or kung dai ilaw mo na niya to nagkapirang hanap buhay. Pwede na. Sige, i-try niya to giraray ang signal hali duman sa pinagkukondusir ng misa para sa kapistahan po ni Senyor Santo Cristo sa Santo Cristo Mission Church sa Dapdap, Legazpi City. Ang celebrante po, Reverendo Monsignor Crispin Bernarte Jr. Let's listen to it.
Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kisa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles San Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibig sa kagurang ng Diyos. Maherang lugod-lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkabadya sa tuma kasaklan, darahon kita sa buhay na naging kasakboran. Amen. Kawayan sa Diyos sa kaitasan. Sige tabi establish mi giraray po ang connection taod-taod. June ihanap buhay mo namantang pinag-establish niya to diyan na signalin marhay tanganing buwelo pag nakabulta clear ang area niya to. We will be right back po para sa Santa Misa diyan po sa Mission Church sa Dapdap para sa kapistahan ni Señor Santo Cristo. We will be right back po. May tusok, manhid, ngalay, pananamlay. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Excited ang katawan, pati na ang isip. Kailangan par-excited. Parix Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para par-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Par-excited. Parix Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit para sa karagdagang impormasyon. Sa gabos, nakapanahonan, Basa, halis sa libro ng mga bilang. Halis sa bukid din hor. Naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula. Tanganing mag-ag sa palibot kandaga Edom. Alagad sa dalan, nawawaraan pasensya ang mga tao. Asin nagpararamsinda tumang sa Diyos sa kay Moises. Naggurgurgumod sinda. Daw tayo linuwas mo kami sa Ehipto. Tanganing magadan sa disyertong ini. Namayo ng pagkakan asin tubig. Nauuyang na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Huli ka ini. Nagpadara ang kaguranan ng mga mararahalas. Asin siningot at mga ini ang mga tao. Kaya dakul sa sainda ang nagada. Nagduma ang mga tao kay Moises asin nagsabi,
Nagkasala kami kan magtarap kami kantuma sa kagurangan asin sa imo. Mamibig ka sa iya halion ang mga halas na ini. Kaya nami si Moises para sa mga tao. Tinaraman ng kagurangan si Moises. Gumibo ka nin sa halas na bronze. Asin ibok mo sa sarong palo. Ang lambang masingot na humiling kaiyan mauumayan. Kaya nagibo si Moises sa halas na bronze. Asin ibinuktak sa sarong palo. Ang sinisay man na nasingot. Minahil sa halas na bronze. Asin mauumayan. Tataramo ning kagurang na. Salamat sa Diyos. Kagurangan ituturo sa mo Dalan na sa iyo linaw kagurangan ginuruman sa iyong pagkanina asinganay na magkakamo nasa iyong panwa kagurangan patatawadan sa mga kasalanan ulita ika mamuton asin mararayon. Asin matatanos manganan lagagalak ipinahingin andalan pagkumbaba pinadada sa dadalan inututo sa dukha dapat paglakaw. Katotohan pagkamutan sa iyang dalan para sa mga nagutom kan sa iyang kabotan makatut nin kagurangan panag-aaral sa iya at sa iyang tipan pinayag sa indang. Kagurangan
linaw. Hinanyo niya itong ikaduwang sahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Danay na nasa iya ang pagkan ni Diyos. Alagad di siya nagdayupot na pantayan ang Diyos. Kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan sa uripon. Ipinangaki siring sa tawo. Kansya naging tawo. Nagpakumbaba siya. Asin nagmakinuyog-kuyog. Sagkot sa kagadanan. Sagkot sa kagadanan sa krus. Huli kaini. Initaa siya ni Diyos. Dangan tinauanin ngara. Tataramon kan kaguranan. Salamat sa Diyos. Matinitabi ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurang nan mapasaindo. Pasing sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamuruayan sa imo kagurangnan. Mayo pa ni nakasakat sa langit, kundi ang aking tawo na naghilig sa langit. Siring na initaas ni Moises ang bronzeng halas sa sarong palo duman sa kalangtagan. Siring man, kaipuhan na itaas ang aking tawo. Tanganing isa man na magtubod sa iya, magkamit buhay na daing katapusan. Ulitan na mo nagayo ang Diyos sa kinaban. Kaya itinaunya sa iyang bugtong na aki. Tanganing isa man na magtubod sa iya, dai magadan, kundi magkamit buhay na daing katapusan. Hulit taday sinugo ng Diyos sa kinaban sa iyang aki. Tanganing hukuman, kundi tanganing ikaligtas ini sa paagi niya. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Ang satuyang marhay na pastor kan Mission Church kan Santo Cristo which is composed of DAP and other surrounding barangays, Father Jonathan Yelyeha. Mga tugang ko sa pagkapadi, siring manandyan ko, no? Ang satuyang Vicar Forain, dahil kunahiling natahubang kamposte. Father Dave Ramoso, PB Glenn Barcelona, na iyong pamayokang konseo pastoral ng lugar. Ang satuyang mga
representante sa tuyang gobyerno lokal. Of course, we have Kagawad Albarizo and the incoming Kagawad Glenn Casulla. I hope I'm not missing anyone. Igwapa. Namumutan na banwaan ng Diyos. Nadangog niya to sa enot na binasa. Ang paglinig kan Diyos sa banwaan kan Israel. Tangani sindalugod paman makaabot sa dagang panuga. Yauna hiling niya to ang kaluyahan kan tawo. Ang kaluyahan kay tung nasambit na banwaan. Madaling makalingaw. Yaon sinda gumod sa pagreklamo, sa paghusgar kay Moises, asin wara ning tubod sa mahal na Diyos. Na sinda nagkukulang ning kadakul-dakul na mga bagay sa buhay. Nalingwanan ninda halawit nindang pagtios bilang mga esklabo duman sa dagat Ehipto. Mga tugang iyo ini ang dakulang lindang kaluyahan. Di nararaot asin nararayo ang sa tuyang imahen. Ano daw kung siring kita kaining ladawan na ini? Nasa taon ng kaurasaan, nalilingwan ang karahayan, nadayaday na pinapadara sa tuya, tinataw sa tuya, mahal na Diyos. Asin minatuto kita, duman sa temporaryong mga balo sa buhay. Ini ang kaluyahan, kambanwan kan Israel, na tinalingkas mahal na Diyos, makaluwas duman sa dagang kauripanan duman sa Ehipto. Sinda nagreklamo ning kagutuman, tulos tinawan ni Diyos kang kasimbagan, day sinda nagutom unapunaw. Sinda nagreklamo ning pagkapaha, tinawan ning tubig ning mahal na Diyos. Sinda nagreklamo ning mga kahilangan, pinadara ni Jesus ang pambulong sa paagikan sa iyang instruksyon kay Moises na yan sa indang pamayo. Ang gabos na ini mga tugang minaanino sa tuya kan magiging ministeryo, kan magiging buhay ni Jesucristo na midbid niya to sa tong debosyon na Santo Cristo. Pagabot kam panahon, ining gabos na forma ning pangataman kan mahal na Diyos sa banwaan kan Israel, iyo ang pinagsaksiyan ni Jesus durante kan sa iyang ministeryo digdi sa ibabaw nin daga. Nadangog niya to sa ikaduwang binasa ngunyan, kung ano ang duwang mayor na karakter kam pagkabuhay ni Jesus digdi sa ibabaw nin daga. Enot ang sa iyang umildad, ang sa iyang kapakumbabaan. Konsensya na nagtataram, nakasaro siya kan Ama, nakanahiling sa iya, nakahiling sa Ama, ang minatubod sa iya, minatubod sa Ama, alagad nungka dahil siya nagsabi na siya kapantay kan Ama. Mga tugang, iyan ang kapakumbabaan kan aki nin Diyos sa persona ni Jesucristong kagurangnan. Nadayaday na nagpapangadyi, mangyari lugod an sa imong kabutan, mangyari lugod an sa imong kahadean. Ini ang kapakumbabaan ni Jesus na kagurangnan. Kapakumbabaan na pinapamidbid sa tuya ni Senyor Santo Cristo na mga minamidbid sa iya bilang mga disipulos niya. Siring man ang ikaduwang karakter, iyo ang sayang pagkamasinunod-sunod sa Ama, ang sayang obidyensya. Ang obidyensya mga tugang, iyang pinakapuso kang pagkaaki ni Jesucristo sa Ama. Obedience is the heart of His sonship to the Father.
Mga tugang, siring man ang pangapudan sa tuya. Minataw sa tuya si Jesus ning marayrahay na halimbawa na kita maging masinunod-sunod sa mahal na Diyos, sa simbahan na sa iyang tinugdas, na magpadagos kan sa iyang misyon sa daga. Tangani lugod paman, sa ngaran kan sa tuyang obidyensya, mamidbidan kitang tunay na mga aki ning mahal na Diyos. Takong kita siblag sa iyang kabutan, kung kita matagas ang puso sa pagsunod kan sa iyang katugunan, day kita ning diretso mga tugang na mag-apod sa iyang ama, asin apodon na mga aki niya. Sa Santo Ebanghelyo, ipinamati ning mahal na Diyos ang dakulang pagkamot ni sato sa persona ni Kristong kagurangnan. Enot, ang sa iyang pagkamundag, namundag sa kadukhaan, tangani lugod paman magi siyang epektibong ladawan, kam pakisumaro sa gabos na mga yaon sa kahurasaan, mga yaon sa laylayan. Itinao ni Kristong kagurangnan ang sa iyang pangenot na atensyon duman sa mga nangangaipo ng God kan sa iyang pagtabang, duman sa mga kasaradayan. Siring man, nadangog niya to sa Santo Ebanghelyo na sa pagkamot na ini, siya nagpasabot sa gabos na day siyang hinuhusgaran, day siyang kinukondenar. Alagad sa iyang linadawan ang tunay na pagkamuot na sabi nga ni sa tuya ni San Juan, day nang madaog, day nang masok pa'y padigdi, nan sarong tao idosay ang buhay para sa iyang tugang, para sa iyang kapwa. Ini ang pinagsaksihan ni Kristong kagurangnan. Asinadangog niya to duman, an sa iyang pahayag ning kaligtasan. Ini ang katuyan kan sa tuyang ama, sa dakula niyang pagkamot, ipinadaraan sa iyang aki, not to condemn the world, but that through him the world may be saved. Iyan ang katuyuhan kam pagdigdikan sa iyang aki. Tangani minsang kitang mga makasaklan day manidigo pano ning kaluyahan, magkamit kam panuga na kaligtasan. Mga tugang, iyan si Jesucristong kagurangnan. Siya sana ang kagurangnan, siya sana ang satong kaligtasan. Iyan ang minimidbid niya to sa saindong debosyon na si Senyor Santo Cristo. Ano ang buot sabiyon kam pakamidbid kam pagdebosyon sa iya? Na ining pinasabot sa tuya, gabos sa klase kan sa iyang buhay, pagsaksi kan tunay na pakamidbid sa ama, sa tuyang uliton, sa tuyang gibuhon, sa roal daw niya tong pagkabuhay. Kung si Jesus mapakumbaba, an may debosyon sa Santo Cristo na mumuhay sa kapakumbabaan. Kung si Jesus masinunod-sunod, an may debosyon kay Kristo, dapat masinunod-sunod. Ang nagsusunod sa tugo ni Kristo, nagsusunod sa minukna niyang simbahan. Kung ano ang tinutukdo, tangani lugod pa mang kita maantabayan sa paagi kan regalo niya kan Espiritu Santo na madara sa kabilugan an sa tuyang paglakbay sa kinaban, day masayang an sa iyang pinuknan, mapasatuya ang tunay na kaligtasan. Ini mga tugang an agyat sa tuya, kan debosyon sa iya, kam pakamidbid kay Jesus, ki Senyor Santo Cristo. Na sa tuya, tawaning pagpatutuo, nan sa iyang mga katukduan, an sa iyang pagsaksi tunay, bakong fake news, kundi tunay, kaya pwede niya tong pangarugan, pwede niya tong uliton, gibuhon sa presente niya tong pagkabuhay. An inang simbahan,
Tangani matawang kita ning pagkakataon, matawang kita ning tsansa, tanganing ang gabos na inyong pagsaksihan. Inapudan kita sa paagi kan sa tuyang Santo Papa, si Papa Francisco, na maging kabtang kam paglakbay kan tunay na simbahan. Kaya tinawang kita ning oportunidad na sa tuyang agihan, mamatean ang pagiging sinudal nin sarong simbahan. Bot sabiyon sararo kitang magbaklay, pasiring sa satuyang padudumanan, daining pinapalain, daining sinisikwal. Mga tugang, iyon an agyat sa tuya, kaining pagiging sinudal kan simbahan, na ang gabo sa tuya, pantay-pantay, igwales mga tugang, nan mga yaon sa laylayan, kadakul-dakul an maitatabang sa satuyang pagkabuhay. Kaya ngunyan, pinapaisi kita kan laog kaining paglakbay na ining sarabay. Tangani lugod pa man kita maging sarong banwaning pagtubod, magkaburunyog, iyo'y nan inaapod na komunyon. Bako itong pag-ako kan tinapay durante kan Santa Misa, kundi ang pakamid binyato sa halaga sa importansya kan lambang saro na may iaambag sa pagtalubo, pag-abanti kan simbahan, tangani dayaday magpamuraway sa tong kagurangnan. Iyan ang inaapod na komunyon. Ang satuyang pakisumaro na day apektado kung ano man sa tong estado sa buhay, kundi ang paghiling sa kapwa bilang sarong tugang, ang pakamidbid sa iya, ang pakaaram kan sa iyang pangangaipo, tanganing ikataon niya to ang satong buhay sa pakisumaro asin pagtabang sa tugang. Siring man, inaalo kita na mga minamidbid ki Kristong kagurangnan, may debosyon ki Santo Kristo, na mamidbidan ang mga balaog na tinaw sa tuya ning mahal na Diyos, gamiton ang mga balaog na iyan, tadinin sarong tawo digdi sa satong banwaan, na may monopoliya kan mga balaog, gikan sa mahal na Diyos, na may monopoliya kan Espiritu Santo. Gabos kita tinawan kan balaog na iyan, gabos kita tinatawan kan oportunidad, tanganing sa tuyang ihiras ang balaog, iras ang bunga kan sa tong mga paghinguha, tanganing mapamuraway ta ang mahal na Diyos. Sabi sa tuya ni San Ireneo, ang kamurawayan ning mahal na Diyos, iyan sarong tawong buhay na buhay. Bot sabihon mahigos, bot sabihon nakikihiras kan sa iyang buhay, bot sabihon nag-aambag sa ikakarahay kambilog na banwaan. Iyan ang sarong tawong buhay na buhay, asin iyan ang nagpapamuraway sa kagurangnan. Di nagpamuraway sa mahal na Diyos ang sarong tawong hugakon, ang sarong tawong nagtatangka, ang sarong tawong patangtang. We have to remember that idleness is the devil's workshop. Ang naghihinugak, parte, kabtang ni Satanas. Kaya inaapudan kita, inaagyat na maging mahigos, tanganing maging mabunga, maging produktibo. Ang gabos na iyan, inaambagta sa pag-asenso kan sa tuyang banwaan, simbahan man o banwaan na siglar. Ultimamente, kita gabos, inaapudan na makisumaro sa misyon ni Kristong kagurangnan. Kita na nikipagkomunyon sa satong mga tugang, kita na minairas kang buhay sa ngaraning partisipasyon, nalugod pa man, mabilog ang misyon na winalat sa tuya. Asin ano ang misyon na ini? Na ipadagos ang sa tuyang pagkaminurot muutan, sa paagining pagpatinarawad-tawadan, asin pagpatinarabang tabangan. Na ipadagos ang anuman na pinuna ni Jesus na kagurangnan,
tangani mamatean tang kaugmahan bilang sarong pamilya, bilang magturugang. Yaong kita mga tugang, kasaro kan sa iyang misyon. Di kita pwede magtaram na disipulo ning kagurangnan, kundi kita minahiras sa misyon na ini. Misyon kang pagpamidbid sa iya sa kagabsan, minsan sa kang pagdara kan sa iyang kahadian sa satuyang mga tugang. Diyan nabubuhay an satong banwaan, iyan ang buhay kan simbahan. Ang simbahan yaon sa daga, dahil tamay misyon na itinalaan. Asin kita ang simbahan, kundi inyato gibuhon ining satong katungdan, di kita minaayon sa simbahan, di kita nagigi susog sa plano ning kagurangnan. Mga tugang, sa satuyang kapiyastahan ngunyan, sa satuyang pagbago kang pagdibusyon ki Santo Kristo, mamidbidan talugod siya, bako sa sayang kulor, bako sa sayang itsura, kundi sa sayang mga ginibo na ang buot niya ipadagusta. Tan sayang panuga sa tuya, mantangan simba naghahanda sa dakulaon na kapiestan sa Domingong maabot, na iyo ang pagkamundag kan simba ni Kristong kagurangnan sa pagsilibrar niya to kan Pentecostes. Si Jesus na sa tong kagurangnan, nag-enot sa to pasiring sa Ama, nagsabi sa tuya na pag-abot niya duman siya sinan Ama, isusubol an otro paraklito, an Espiritu Santo, tangani magsubaybay sa tuyang paglakbay, mangyari lugod ang plano nin Diyos sa tuya. Siya nagtaram na nag-enot siya sa tuya, tanganing handaan kita ning lugar sa harungkan sa iyang Ama. Asinan sabi niya, kunhain siya, yaon man ang mga nagtutubod sa iya. Kaya si Santo Kristo naghahanda kan sa tuyang lugar, ang sa tuyang pagdibusyon sa iya, lugod pa man magbilog kan sa iyang pangaturugan, kan sa iyang plano para sa tuya gabos, na kita pagabot kan aldaw, magkasararo, na kita pagabot kan aldaw, magmuraway sa kahadian. Ako untaan sa tuyang misyon. You are a mission church right now. Buot sabihon, mamidbidan kung ano ang mga kasuguan kang kagurangnan, kung ano ang satuyang mga katungdan. Sa pagibo kaiyan, mahaman ang plano na kita maging sarong banwaan, bagong Israel, bako itong banwaan na nagugurumod-gumuduman sa kalantadan, kundi banwaan na nagpapamuraway kay Kristong kagurangnan, dahil ta sa pagsunod sa iya, mabibilog ang satuyang kaligtasan. Asing kita magmumuraway, papamurawayon kan Ama, duman sa iyang kahadian. Lugod pa man bagong kita sa pagtubod, kambiyaya ni Kristong kagurangnan, tangani mamidbidan sa to ang tunay niyang presensya, na minsan siya nagbalik, nagtutukaw sa tuukan Ama, uya kita na nagsasaksi kan sa iyang pagkamuot sa paagi kan sa tuyang pagkaminuruutan. Maugmang Pasko, sa maigmang fiesta sa Indugabos, na nagsiselebrar kan sa iyang kaaldawan, maghadi lugod sa tuyang buhay, si Santo Kristo sa tong kagurangnan. Bago niya to ang satuyang pagtubod, nagtutubod ako sa sarong Diyos. Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, halis sa mga gadan, suminangat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan,
hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa perpakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa pagselebrar niya to kang kapiestahan kan sa tuyang patron, Senyor Santo Cristo, ang nagdusay kan sa iyang buhay sa krus para sa to, magdulot kita ning mga pamigbi. An sa tong sabihon, Senyor Santo Cristo, mahera ka sa mo. Senyor Santo Cristo, mahera ka sa mo. Para sa simbahan na angabos na nagsusunod kay Kristo, urugnan sa tuyang Santo Papa Francisco, magsimbag sa pangapudan kan pag-ataman kan katawuhan, tanganing maging andam sa gabos na pagsabat sa kamurwayan, mamibi kita. Para sa bilog na kinaaban, naan mga tao maging bukas sa pagheraserasan kan pangangaipo, kan lambang saro, mamibi kita. Para sa tong Mission Church, nag-aandam sa pagdatong giraray kan kagurangnan, ang presensya ni Jesucristo sa banal na Eucharistia maging danay na pagirumdum sa to, kan paghiras kan sa tong buhay para sa kapwa, mamibi kita. Para sa mga tugang nyato na nasa ikaduwang buhay, lugod mato para nindaan pagkahera kan sa tuyang kagurangnan, sa oras kan sa indang paghampang sa iya, mamibi kita. Langit no na Ama, ikan sa mong kusog, sa imo uya asin nabubuhay. Buksan mo ang sa mong mga puso, tanganing kami makaabot sa imong kahadian. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo, sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Turuan mo akong
Magpamibi ka mo mga tugang tanganian sa kuasinan sa indong atang, maaku man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamaruwayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ining mga sakripisyo na idinudulot duman sa krus, tanganing iligtas kami. Linigan lugod kami kan sa imong mga kasalan, kan sa mong kasalan, ini hinahagad niya mo sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayang kambuhay ibinalik sa mo kay Kristo. Kaya kami labilabing kaugmahan kam Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban. Kaya ang mga langit no na mga bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, asinang gabos na linalang inaataman mo, maninigong nag-uumaw sa imo, hulita sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo, sa bagsik asin kutsog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asin day nag-uuntok sa pagtipon kambanwaan para sa imo, tanganing puon pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imong ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nag-aarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabindisyonan, papagkanigo ang pabanalon kan iyuman sa nang Espiritu, tanganing maging hawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesu Kristo. Sa iyang pagbuot, sinisilebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinaubaya, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi,
Mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kang pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinamamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat, ipinapaayas. Sa tod na ikaw, magdamo. Kaya kagurangnan kami na nagrurumdum kang nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit. Siring man kaming naghalat kang sa iyang ikaduwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kay ning buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami, andulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kan ostya na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan man lugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuho niya lugod kaming dahil sagod na dulot sa imo, tanganing kaiba kan sa imo mga pinili, makamtan miyang pamana, enot kaiba kan urug kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, kaiba kan sa imo mga santos ang apostoles, asin mamurawayo na martires, patin gabos na mga santos, sa danin ng pagsurog sa atubang mo, nagasarig kaming matabangan, ining ostya kan sa mong pagkipagulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag lugod kan katuninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan, nagbabaklay sa daga, papagkanigong magsarig sa pagtubod asin pagkamot, kay bakan sa imong surugon si Francisco, sambuyang papa, asin kan sa mga obispo si Joel, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na binwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kay ning pamilya na binutbong makiatubang sa imo. Maugayon ama kay raking pagsararo sa imo, ang gabos mong aki, sa inman sindan nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan, asin gabos na nagpagayagaya sa imo. Nagtalikod na sa panahon na di, mabuot mong akuon sa imong kadean. Nagalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano, sagot paman, huli kan sa imong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Sa paagi niya, winawaras man gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imoan kadehan, asin ang kapangyarihan, siringman ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaban, kairaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaban, kairaki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan tinaban, lawi kami ni katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan na nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil taday ko mahihimo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurwayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo mahira ko na Jesus, tawan sa kalagkoan daing katapusan mong tabang, maut kong espiritual magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asinan sa imong espiritu magpabanal sa kuya, lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya, magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-huri mabuhay ako sagkod paman, sa kaibahan mo. Amen. Yesu
Sumibol kang masigla, matapos kang yurakan na mga masasama. Sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Tinapay na ang buhay, pagkain ng Jesu, panis vite donum Patris. Jesu, cos vite aquae. Cibus et potus noster. Cibus et potus noster. In itinere ad Domus Jesus, food divine, be our strength each day, so we don't tire as a witness to your love and care. To those in greater need, both near and far away, may we lead them back to you, all those who've gone astray. Jesu, panis vite donum Patris. Jesu, cos vite aquae. Cibus et potus noster. Cibus et potus noster. In itinere ad Domus Mamibi kita. Kagurangnan Heso Kristo, ikan tinapay ning buhay, darahasa sa imong kamurawayan, an sa imong banwaan na tinubos mo sa kahoy ning Santa Cruz. Hinahagad niya mo, huliman sa nakikristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko pong madali. Sa punto pong ini, buot kong pasalamatan si Monsignor Chris Bernarte, ang satuyang main celebrant, Vicar General for Administration. Salamat man po kan satuyang Kura Paroko sa San Rafael, ang satuyang Vicar Foreign, Father Dave Ramoso. Salamat kan mga padi inagsabay sa tuyang ngunyan, mga kapamilyata, Father Alwin de Lorcasa, Father Pope Ricaport, Father Aaron Liasos, Reverend J. Gargasiran, and Father Jeremy Rialubit, OP, UST Legazpi. Salamat man po ki satuyang sadiring padidigdi, si Father Tapper Pandilio, minsan din siya, ninhulita kandakulang tabang ni tinaw sa tuya, nga ninahalo siya na mag-sponsor kang patrabaho ta, kay ning satuyang stairs, inihagdanan dyan yaon sa likod ta. Iyan po sa tabang ni donation ni Father Tapper Pandilio. Salamat man po sa Ako Bicol Party List, Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Salamat po sa ang Provinciano Party List, Congressman Api de los Santos and Tita Grace de los Santos. Salamat man po sa pag-sponsor kan Clergy Night Dinner, Kasubanggi. Salamat man po sa Legazpi City Council, LGU, care of Mayor Governor Noel Rosal and Mayor G. Rosal. Salamat po kay Councilor Glenn Casulya, Councilor Albarizo, na inikumpigahagan tinentabang dahil nagsasayuma. Salamat po sa Indong Dua. Siriman po again, salamat Councilor Glenn Casulya sa pagpasubli contract na ginamit mi sa motorcade.
Salamat po kay Kuya Romitan, ang satuyang perming sponsor. Nag-sponsor man kan pagkakanta ngunyan, asin man nag-provide kan sound system ta ngunyan na misa fiesta. Salamat po kay Kuya Glenn, Ate Mayet, sa saindang burak na pig-donate, pig-dekorarta, kang manakaaging dubina. Asin ngunyan na fiesta, ini po mga burak, dekorasyon, donated po ni Clark, Lana, and family. Salamat man po kay Kuya Henry Maceda sa pagpagamit kan pick-up niya sa satuyang motorcade. Salamat po sa Albal Yacht Club, headed by Commodore Fernand Imperial, motorcycle and bike groups, fishboat and sailboat owners. Salamat po sa Legacy PNP, Philippine Navy, Philippine Coast Guard. Salamat po sa mga nag-sponsors kang nakaaging dubina, mga donors, mga banner sponsors. Salamat man po sa DCGB na pirmiyaon sa pag-cover aids kan mga dubinaryo, asin misang hunyan, asin halos gabos sa misa tadigdi sa Mission Church. Pirmi po yaon live sa Facebook, DCGB News Online. Salamat mananggad kayong mga katabang ko na yun naging katabang ko sa mga pagplano kayong sa tuyang kapiestahan. Tasirin kan sinabi ko sa Indo, ini sa tuyang kapiestahan, bako sa na piesta kan dapdap, alagad piesta kan Mission Church, kan gabus na komunidad na sakop kan Santo Cristo Mission Church. Kaya salamat po sa mga BPC chairs kan Barangay Lamba, si Ate Belen Martinez, yaon po digdi, sa Puro, si Ate Edna Barameda, Sitio Ginapahan, Ate Olive Antwerpia, and Ate Aida Atento. Sitio San Isidro, yaon si Ate Ditas Alberto. Sa Victory 27, yaon si Ate Selma Bahoy. Sa Victory 28, Ate Tess Ofemia. Sa Camellia Homes, yaon po si Ate Nadia Pusadas. Asin po digdi sa dapdap, ang satuyang punong barangay, asin ang satuyang chairman, coordinator digdi, si Kuya Glenn Barcelon, na yuan pinaka-driver kan sa tuyang mga okasyon, asin piyesta sa tuyang mga selebrasyon. Salamat po sa nagtarabang gabos sa liturhiya, sa mga lectors and commentators, lay ministers, acolytes, MBG collectors, asin mga katekista, bakos na ligi sa dapdap, alagad sa gabos na barangay, komunidad na sakop kan Mission Church. As in especially, salamat po sa satuyang choir ngunyan. Ayo tabi, pirang bulang ko ini pigpirili na choir na ini. Pun pa kan January, pig para pa audition ko ini. Nag-agiman ni Father Dave, ki Father Patanaw, iso nakapasan ngunyan, ini po satuyang choir, bakos na po ining dapdap. Ayo po, selection ini, kan gabos na member kan choir na inorganize ni Brother Ansel Susbilien sa gabos na komunidad na sakop kan sa tuyang Mission Church. Salamat po sa inda para pakantan choir. Salamat po sa mga devotos, mga devotas na padagos na nikatabang, nagpapangadji, nagsusuporta kan sa tuyang simbahan, kan sa tuyang Mission Church. Salamat po sa Saindo Gabos. Happy Fiesta po sa Saindo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko ang mga payo, asin maghaga din biyaya sa mahal na Diyos. Huli sa pagkabuhay liwat ning sa iyang aki, tinubos kamo nin Diyos, asin ginibo kamong sa iyang mga aki, bindisyonan lugod niya kamo, asin kaumahan. Amen. Tinauan kamo, kamparatubos ning katalingkasan na daing katapusan, manahon lugod nindo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Huli sa pagtubod na buhay kamo kay banya sa bunyag,
Magimanlugod kamong banal, tanganing kamo makasaro sa kaibahan niya sagkod paman. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.